boom booms and eyes, and boom booms and mouth. And I need to tighten up that part. Whether it takes me uphill, downhill, or out to the sticks, I get the goods from A to B. I'll even take them across the sea if needed. So don't worry, you're in safe hands. They don't call me the gold standard guard for nothing. A pot of tea with a couple of nibbles, some seasonal greens, and a piping hot bowl of fresh kanji. That's a dope breakfast right there. The perfect way to start your day. Whether it takes me uphill, downhill, or out to the sticks, I get the goods from A to B. I'll even take them across the sea if needed. So don't worry, you're in safe hands. They don't call me the gold standard guard for nothing.สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ A pot of tea with a couple of nibbles, some seasonal greens, and a piping hot bowl มัน of เป็น fresh แท็ก kanji. ในวันแล้วมัน That's a dope breakfast right there. The perfect way to start your day. ฉันไม่อยากให้มันขึ้นแท็กนะขอแก้สตรีม
อ๋อเขียดมันไม่ที่เลยอ่ะ boom booms and eyes, and boom booms and mouth. And I need to tighten up that part. ภาพโคตรแตกเขาเรียกว่าเป็นการภาพแตกที่ช่วยไม่ได้จริงๆเสียงคีย์บอร์ดเข้า โอ้โหโอเคผมจะปิดเสียงตัวเองแล้วก็นะคือไลฟ์เนี่ยพูดว่าไงดีวะพูดว่ามันช่วยไม่ได้ที่ภาพจะแตกเนาะเพราะว่าผมไม่มี2เครื่องถ้าผมมี2เครื่องภาพก็จะชัดกว่านี้ผมมีเครื่องเดียวก็จะไม่ได้จริงพอเบาเสียงในเกมปกติผมแบบเปิดเสียงโคตรจะเบาไปคุยดีกว่าโอ้โหชาร์ลอตจริงแล้วชาร์ลอตผมจะไม่พากอะไรมากนะถ้าจะมีเสียงพากผมจะอ่านเฉยๆอ่ะ Nice to see you again, traveler in Paimon. Oh, we're not interrupting anything, are we? โอ้โหเดินเข้ามาแบบเดินดุมๆกันมาเลย Not at all. I wasn't in the middle of an interview or anything. I กำลั was ง just คุย asking เรื่อง Miss ซื้อ Kuchin ว่าว about purchasing a kite. A kite? Are you buying some regional ของ specialties ขวัญ to พิ bring เศษ back กับ to ฟอนเทน Fontaine? Well, yes. And อยากได้ว่าวกับฟอนเทน it seems you haven't heard yet. The theme of this year's lantern rite is kites. อยากให้มันรีเลทเหมือนกันนะแบบว่าเหมือนแบบจีนปีนะเหมือนจีนปีนี้ปีมังกรใช่ไหมก็อยากให้เกนชินอ่ะมันรีเลทกับปีมังกรอ่ะคือมันน่าจะมันเป็นอะไรเดิมๆแหละแบบว่ารีเลทกับสิ่งที่มันมีอยู่แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันไปในทางที่เดียวกันเฉยๆก็เลยรู้สึกว่าทำไมเขาไม่รีเลทกันนะอะไรพวกเนี้ย Oh, so that's why Paimon has seen so many floating in the sky. เห็นรูปปั้นปีนี้แล้วแบบชอบรูปปั้นปีแรกสุดครับผมชอบของปีแรกที่สุดเหตุผลของการกลับมาเล่นเกนชินเนาะในรอบ 5-6 เดือนที่แบบเล่นจริงจังปีหนึ่งพูดเลยไม่ใช่ 5-6 เดือนปีหนึ่งที่ผมแบบกลับมาเล่นเกนชินได้แบบว่าจริงจังอ่ะปีหนึ่งเลย5-6 เดือนนั้นอ่ะอย่าไปนับเลยครับแค่เข้ามาเล่นอะไรพวกเนี้ยอีเวนต์ยังไม่เล่นเลยครับตอนนั้นคือแบบว่าขี้เกียจมากเนื้อเรื่องยังไม่ทำเลยในเรื่องหลังจากเนื้อเรื่องซูเมรูใช่ไหมเนื้อเรื่องซูเมรูที่สุดใจยาวเสร็จปุ๊บขึ้นฟอนเทนเนี่ยฟอนเทนผมเล่นเนื้อเรื่องหลักไปอันเดียวบทแรก 4.0 แล้วผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลยตอนแบบ 4.3 มา 4.2 มาใช่ไหมตอน 4.2 มาตอน 4.3 ยังไม่มาผมยังไม่ได้เล่นเดย์สเลปเลยครับไอ้บทส่งท้ายอะบทสลับฉากของคือไม่รู้ครับผมยังไม่ได้เล่นเลยเว้ยคือมันนานมากมันแบบคือในบรรดาคนที่แบบเลิกเล่นเกนชินก็แบบว่าเกนชินไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มมันเดิม
ประมาณนั้น ซึ่งแบบผมไม่ได้หวังพูดอย่างนี้ดีกว่าผมไม่ได้หวังมากเกนชินขนาดนั้นนะแบบหวังว่าเกมต้องมีเกมเพลย์สนุกใหม่อ่ะแบบว่าเอ้ยเราเปิดกาชาแล้วเกลือมันเปิดกาชาแล้วมันเกลือมันแน่อยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ได้เจ็บปวดขนาดนั้นเปิดกาชาแล้วเกลือเราก็รู้สึกว่ามันเป็นซีซันมันรู้สึกเหมือนแบบว่าเหมือนเป็นการเช็คดวงรายเดือนเลยว่าเอ้ยดวงนี้ดวงไม่ค่อยดีว่ะอะไรพวกเนี้ยซึ่งการกดไม่ได้เนี่ยไม่ได้เป็นเหตุผลปัจจัยหลักที่ทำให้ผมเลิกเล่นเนาะผมเป็นคนเล่นชิวบอกว่าก็ชิวอยู่แหละถึงจะซีเรียสเมตาหน่อยนิดนึงเพราะว่าเราอยากเล่นให้ได้เทียบเท่าไม่ใช่เทียบเท่าเกือบเท่าคนที่แบบเขาเติมเยอะๆเนาะเพราะว่าแต่ว่าถ้าจะเล่นให้ได้เทียบเท่าเขาเนี่ยคือเหมือนเสียเวลาโอ้โหก็จะบอกว่าเสียเวลาชีวิตก็ไม่ใช่อ่ะคือคุณเอาความชอบอ่ะคุณชอบในเกนชินมาเล่นเนาะผมจะมาบอกว่าชอบมากๆแล้วแบบว่าการใช้เวลานะตรงนั้นเป็นการเสียเวลามันก็ไม่ถูกเนาะคือผมไม่ได้อยากพูดอย่างนั้นแต่ว่าณจุดนั้นของผมคือมันเสียเวลาเนาะซึ่งตอนนั้นผมมีเรื่องเครียดเยอะแล้วก็อะไรพวกเนี้ยแล้วก็ทำไมถึงกลับมาเล่นเกนชินเนาะที่จริงผมไม่ได้มีความหวังในการกลับมาเล่นเกนชินแบบจริงจังเลยนะคือตอนแรกกะว่ามาเล่นแค่อีเวนต์ปีใหม่อีเวนต์เลนเทนไลท์อย่างเดียวเพราะว่าเลนเทนไลท์ผมก็เล่นทุกปีผมเล่นทุกปีเลยผมชอบปีแรกมากที่สุดปลายปีแรกผมไม่เหลือละมันอยู่ในเครื่องเก่าแล้วก็ขี้เกียจกู้ครับก็ปล่อยไว้อยู่ในเครื่องเก่าก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามันก็ยังเป็นความทรงจำที่ดีนะตอนเห็นปีแรกก็มันก็ดีเนาะแล้วก็ยิ่งเวลกับมาลีเย่คือแบบตอนนั้นผมคุยกับเพื่อนอะผมคุยกับเพื่อนว่าคือมันเกนชินอัปเดตใช่ไหมแล้วผมบอกว่าเฮ้ยมึงกูเล่นเกนชินไป8 ชั่วโมงวันนี้เฮ้ยผมงงเลยเว้ยผมงงเลยว่าผมแม่งโคตรเบื่อโคตรไม่อยากเข้าเกนชินเลยแบบว่าวันหนึ่งเข้ามาแบบรายวันก็ไม่ทำอาบีทก็ไม่ลงอีเวนต์ก็ไม่เล่นทำไมจะอยู่เกนชินอัปเดตขึ้นมาแล้วว่าผมเล่นไป8 ชั่วโมงเพื่อนก็แบบสงสัยแต่ก็ไม่ได้ถามอะไรนะอาจจะแบบอยากเล่นมั้งแต่พอเพื่อนผมอัปเดตเกนชินเสร็จแล้วก็เข้าไปในเกมช่วงตอนเขาเรียกว่าอะไรวะช่วงตอนวาร์ปไปที่หมู่บ้านไร่ชาเนาะของเฉียวยิ่งหมู่บ้านเฉียวยิ่งนะตรงนั้นเพื่อนแบบว่ากูเข้าใจละทำไมมึงเล่นเกมจีไป8 ชั่วโมง คือแบบผมไม่เคยรู้สึกตื่นเต้นขนาดนั้นมาก่อนผมไม่เคยรู้สึกแบบว่าอยากเล่นเกนชินขนาดนั้นมากขนาดนั้นในปีที่แล้วเลยเว้ยไม่เคยมีความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยกูอยากเล่นเกนชินว่ะอยากเล่นเกนชินมากๆอะไรพวกเนี้ยในปีที่แล้วเลยพอแบบเหยียบเข้าหมู่บ้านเฉียวยิ่งเข้าไปแล้วแบบไหวก็แบบตอนนั้นผมแบบว่าพูดว่าไงเดี๋ยวตอนนั้นแค่แบบว่าแผนที่ใหม่คือแผนที่ใหม่อะแผนที่แล้วแผน2แผน3แผนที่แล้วมันก็มีใช่ไหมแผนที่ใหม่ฟอนเทนแต่ว่าฟอนเทนอะผมผิดหวังฟอนเทนเนาะผมอยากให้ฟอนเทนอะเป็นเมืองแบบแนวสตรีมพังอะแบบขับเคลื่อนด้วยไอ้น้ำอะเพราะเป็นเมืองน้ำใช่ไหมเพราะว่ามีอุปกรณ์ประดิษฐ์มากมายที่แบบออกมาเป็นแนวสตรีมพังอะเยอะมากแบบมีสิ่งประดิษฐ์นู่ประดิษฐ์นี่เป็นแบบของที่อินาซึมะมันเป็นแนวสตรีมพังเกือบหมดเลยแต่พอเมืองเปิดออกมาเป็นแนวรัฐนครที่ตัดสินกันด้วยกฎหมายไม่ผิดเนาะตัดสินกันด้วยกฎหมายไม่ผิด
เออแต่ว่าผมเห็นคอนเทนต์ครั้งแรกแล้วผมรู้สึกแบบว่ามันไม่ใช่สิ่งทั้งหมดที่ฟอนเทนใบ้มาตลอดอะเข้าใจปะฟอนเทนเป็นเมืองที่สวยงามนะถ้าสวยงามเรียบง่ายใช่สวยงามยิ่งใหญ่ แต่ว่าด้วยสภาพคนชุดการประดิษฐ์ต่างๆอะมันออกแนวสตรีมพังอะครับก่อนที่ฟอนเทนจะมาแล้วแบบพอฟอนเทนมาแล้วมันเป็นแบบนั้นอะผมก็นั่งแบบอะไรวะนี่เป็นเมืองที่ขับเคลื่อนด้วยน้ำเหรอใช่เหรอเป็นเมืองที่เทพน้ำอยู่เลยนะเป็นเมืองเทพน้ำเลยนะเว้ยแต่นี่คือการขับเคลื่อนด้วยน้ำเหรอมันไม่ได้เหมือนได้ใช้ผมก็เลยรู้สึกแบบว่าอะไรวะแค่นั้นเองแล้วก็มันทำให้ผมแบบว่าไม่ค่อยอยากจะไปเดินสำรวจคอนเทนต์เท่าไหร่เลยจบไปช่างมันเราบ่นมานานละระหว่างการที่เราเลิกเล่นมานานละเราเล่นอีเวนต์ดีกว่าที่จริงเราจะเล่นอีเวนต์วันนี้ผมจะรีบเล่นอีเวนต์ให้มันเร็วที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวผมไปทำอย่างอื่นต่อเนาะ The Qixing believes it would benefit Liyue to build on our own cultural foundation by embracing the technologies of other nations. After all, it is said that the stones of another mountain may serve to better polish one's own jade. อิงเทคโนโลยีอื่น So, Ningguang organized a private meeting with Miss Charlotte to ask for her help in fostering cooperation with the right people. In the end, we decided to combine Liyue's traditional art of kite making ว่าวหัตถกรรม with Fontaine's mechanical vertical กลไก lifting อุปกรณ์ device. ยกแนวตั้ง Mechanical lifting device? Sounds pretty impressive. But don't kites just use the wind to fly? Why would you— Well, you've actually just answered your own question, Paimon. How high and far a kite can fly depends as much on the weather conditions as on the skill of the person holding the string. But as soon as there's no wind,ไม่มี you can ลม only flail about helplessly like a sweet flower medaka out of water. Experience doesn't matter at that point. Exactly. Liyue is now a nation ruled by humans after all. It's about time we had the power to make a kite fly, don't you think? Plus, the easier we can make it to enjoy, the more people will want to participate. อะไรที่ผ่อนคลายและสนุกนี่ไม่คนก็ Right? I also thought it was a novel idea. แถม Plus, it shouldn't cost much to do. With Miss Charlotte's help, everything has gone smoothly. Our new mechanical kites are already available to purchase from a stall in the harbor. We're having trouble keeping up with demand. We also gave quite a bit of thought to the price. We didn't want it to be too much more expensive than a traditional kite. Cool! Turns out you two and Ningguang like playing with toys just as much as Paimon! Toys? They're not exactly toys. You see, Miss Kuching, that does seem to be everyone's first reaction. Although kites are one of our most time-honored cultural relics, outside of their use in certain ceremonies, I suppose they're considered playthings more than anything now. But to me, there's so much more than that. ความทรงจำวัยเด็กอะ Think for a second about how remarkable it is that a flimsy paper kite attached to a string has the capacity to touch the sky. There's an old poem that goes, "O kite born of paper, flying true in sound, a lone traveler wanders, just awaiting to be found." In the past, poets from Liyue used kites to symbolize a feeling of longing, or evoke the peacefulness of idyllic rural scenery.
If the people of today คน can ปัจจุบัน derive สามารถ enjoyment ส from นุก this กับความบัน activity, เทิง they will not only be more likely to better appreciate the tradition, but also to pass it down to the people of tomorrow. That's the coaching we know, always thinking 5 steps ahead of anyone else. ผมกลัวเสียงมันเบามากนะดังหูแตกเลย Well said, Miss Kuching. I've learned quite a bit myself. As long as you're willing to listen, I'm happy to share. I also know quite a lot about the various folk traditions related to kites. For example, whenever a kite blew away, people would say it was the adepti that summoned the wind to take it away as an offering. That way, you can turn an unfortunate event into an auspicious one. What about something more fun? Do you know anything like that? More fun. Let me การ think. ทำว่าว Oh, ทำยาก I suppose we should first talk about how kites are made. It's another one of our precious forms of traditional craftsmanship. My grandfather told me that back when he was a boy, children learned the art of kite making step by step from their elders. First, you use the thin strips of bamboo to construct the frame. Then, you draw a design of your choice on a piece of paper, paste it onto the frame, and tie on the string. Then, you look towards the sky and release the kite to soar among the clouds. Some people write down certain names or desires on their kites, cut the string, and let them fly free. Others may place particular thoughts or meaning into the design itself. Are certain designs associated with certain meanings? I'm gonna jot all of this down. แป๊บหนึ่งนะครับ Well, for example, kites in the shape of a butterfly typically symbolize freedom, happiness, or the desire to break free. Fascinating. What else can you tell me? ดูเป็นผู้ใหญ่จังวะชาร์ลอตเสียงอังกฤษไม่ไหวจริงวะขอกินน้ำก่อน The scissor-tailed swallow is the most classic design. It symbolizes good fortune and joyful tidings. Different colors also have small variations in meaning. Are these commonly understood meanings and symbols in Liyue? Kind of like the language of flowers in Fontaine. I believe so. Most have probably heard something about it from their elders at some point. If you're interested, Miss Charlotte, I have several books on the topic that I could lend you. They could be a useful reference. That would be a มี huge คน help. แอบมองผู้แข่งรายการตลาดเหรออยากได้ว่าวไปขายเองโอ้โหโอ้โหมือชนไหม Great. Looks like I've got the outline for quite the article on my hands. Perfect! We're gonna take a look around. Then I'll show Miss Charlotte to my home for a little while. I almost forgot. The Ministry of Civil Affairs is hosting a kite flying contest on the night of Lantern Rite. If you're interested, you're more than welcome to bring a kite and participate. เชียเราได้ The rules are ชัก simple. ว่าว Whoever ขึ้นบน flies ท้อง their ฟ้า kite แล้ว the highest and furthest within the มัน time จะเป็น limit will receive a special honor along with a secret prize. ไม่ได้เป็นมินิ Already เกมแล้ว prepared more than enough empty film for the เกม event. ฟิล์มเปล่า I can see the spectacle already. แน่นอน Oh, Paimon was on board the moment you said secret prize. พวกเธอจะได้ดูฉันชักว่าวอย่างเต็มฝีมือ Then I'll look forward to seeing your performance. You bet! See you then! เราดูพวกเราชักว่าวได้เลย Wait, Traveler? Take a peek to your right. Do you see those two people lurking over there?
Is it just Paimon? Or were they staring at us the whole time we were talking to Kuching and Charlotte just now? Great, so it wasn't just Paimon. Do you think they could be treasure hoarders? They always seem to be stirring up trouble during Lantern Rite. Oh, Paimon's sick of waiting around for something bad to happen. We should strike first, you know. Foil their Shadow. plans before they even begin. You go right, Paimon will go left. บินไวจัดนกขบิดนกอะไร เควสยาวจังไปมอนบินไปแล้ว Oh. It is with such an air of urgency that you appear before us. Your comportment suggests you believe us to have committed some heinous crime. Perhaps you could enlighten us as to your intentions. Whoa, where did this fuddy-duddy come from? You should be the one doing the enlightening, buddy. อุ้ยมันเท่เลยวะ Don't think we didn't notice you eavesdropping. One look and we could tell you were up to no good. Tell us everything, starting with your name. One bears no secrets before two such as yourselves. You stand in the presence of the mighty and illuminated Adeptus, Moon Carver. ไอ้เหี้ยว่าทำไมแบบว่าแต่ว่าผมไม่เคยได้ยินเสียงเจ้าตะวันเจ้าดับจันทร์ตะวันฉายแบบภาษาอังกฤษนะแต่ว่ารู้สึกว่าเสียงเขาจะเข้มนิดนึงแล้วแบบว่าทำไม NPC สองคนนี้มันแปลกๆว่าข้าคือเสียงสามตาห้าล่างเจ้าดับจันทร์ตะวันฉายแปลงเราเป็นมนุษย์อีกแล้ว For the purpose of this foray into the mortal realm, however, you may address one ว่า as ทำไมส่ง Hojong. จัดอยากแล้วมันเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะภาษาอังกฤษมันจะอ่านต่างจากภาษาจีนหนึ่งพูดกันก่อน มึงลงมาอีกแล้วนะนี่ฮูฉางเหรอเฮาจงก็เหมือนจงลี่ชงเฮาจงโอเคเฮาจงเฮ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ That deer's got his headมันตัว A stuck ดิ so far up in the clouds. There's no way he'd humble himself down here with the Hao rest Zhang. of us. เฮาจางเหรอทำไมชื่อแบบไม่เคยได้ยินคำนี้เชื่อกับอะไรเซียนกวางเท่านั้นก็เข้ามาบ่อยจะตายแล้วไพมอน You may want to hold your tongue, Paimon. Don't think that Paimon is gonna believe you just because you know her เจ้าบุกการ name. บูพา Let Paimon guess. You're supposed to be Mountain Shaper, right? Indeed. Mooncarver and myself have descended upon the mortal realm for a visit. The two of you may call me Jiahu. เจียวหูกับจับเจียวหูกับโหเผาจางเจียวหูกับเผาจางคือแค่สีผมบนหัวฉันก็รู้แล้วนะว่า NPC คนไหนมันจะทำสีผมอย่างกี้วะ Looks like you did your research. But in our experience, the harder you try to lead us on, the more likely it is that we've got a big fish on our hands. NPC คนไหนเสียงมันจะทุ้มได้ขนาดนี้ We'll go straight to the Millilith and have you arrested for impersonating a deaf guy. Preposterous. Utterly preposterous. ทำไม Tell us something that only an Adeptus would know. And it better not be some common knowledge that any person on the street could tell you. กูเชื่อตั้งแต่กูได้ยินละ เจ้ากับกูแบบโอ้สองคนนี้ During the last Lantern Rite, we gathered at Mount Hulao with Rex Lapis and made use of Cloud Retainer's supreme cuisine machine to prepare bamboo shoot soup. Perhaps you have some recollection? X-Lapid. The flavor of that soup was more than enough to whet one's appetite. As such, Cloud Retainer assented to my use of the device beyond that singular occasion, providing other recipes to boot.
Dabbled? Upon one's last sojourn to your mountain, did you not immediately attempt to hide the device behind a chunk of amber as soon as one's presence was known? หูจางเห่าจางเห่าจางเดี๋ยวมันอ่านว่าไงห้าวอะห้าวจางมันอ่านว่าเห่าจางก็ได้ไม่น่าจะอ่านว่าเห่าจางวะแล้วไม่ได้ยินชื่อไงงงจากเมื่อกี้ Did one not speak up on your behalf but a moment ago? This is how you choose to repay that kindness? One is simply trying to emphasize the veracity of our claim. That does not mean you should reveal personal matters so readily. They might think one bears no difference from Cloud Retainer. Forget it. One does not have the breath to waste on such petty trifles. แล้วเจ้าองุ่นล่างมนุษย์มาคือแบบว่าจะเต็มจัด That might have been more detail than we needed. Seems like you two are the real deal, and Paimon sorry for suspecting you. But, for beings as forgiving as yourselves, this is just water under the bridge, right? You indeed have an agile mind. Cloud Retainer was not mistaken in her high estimation of you. ใช่เลยธาตุไฟถ้าดินแหละดินคน I'm still curious about ถ้าดิน something. ไหนถ้าหิน It's just ถ้าดินกูฟัก Paimon can understand why Mountain Shaper is here, but why did you decide to come to the city, Mooncarver? It's not really your thing, is it? It is but an inevitable eventuality. Long have the mountains remained strangely idle since Cloud Retainer's move to Liyue Harbor. With Lantern Rite near at hand, one would expect Cloud Retainer to provide us with an account of the festivities in advance. Yet to this day she has failed to appear. Cloud Retainer is hardly the forgetful sort. One must never rest idle in the face of that which demands action. And since our acquaintances dwell in Liyue Harbor, we had to travel here in human form to avail ourselves of their ผมอยากเห็นคุณสองคนลงตู้ in ครับ this case. ผมอยากเห็นร่างที่แท้จริงที่คุณจะแปลงร่างมา But a moment ago, one heard you speak of a แต่มันจะเป็นไปได้ mechanical แบบว่า kind of sorts. คือมัน It จะแบบว่า appears the essence of the situation has hitherto revealed itself. Now it is time for one to retire back to one's abode. คือมันดันใช้ร่างแบบร่างทั่วไปอะร่างทั่วไปแล้วอะอยากรู้ว่าร่างตอนที่แบบออกมาจริงๆอะมันจะเป็นยังไงวะ So, you're not looking for Cloud Retainer anymore? Perhaps there are aspects of Cloud Retainer's temperament that remain opaque to young Paimon. Cloud Retainer is of a proud and arrogant disposition. She holds the belief that her skill in mechanics surpasses that of all others. One can be quite certain it is hardly with an open mind that she regards the arrival of this new technology. ว่าอะไรมันอยู่ด้านใต้ One surmises that she has shut herself away, refused all company, and buried herself in the study of her own มัน creation. รับไม่ได้ However, if you do happen to cross paths with her over the next few days, do pass along one's regards. Sure, leave it to us. Have a safe trip back, enjoy the scenery, and happy Lantern Rite! Thank you for your kind words. We shall now depart. We got all worked up for nothing, huh? All that trouble and it turned out to be people we knew all along. Well, it's still pretty early. Let's head over and check out the kite stalls. โอ้มันเจ็บมือมาก Paimon wants to see what kinds of kites we can buy to use in the competition. The bigger and prettier, the better. แผงขายว่าวเชนอยู่เชนอยู่ Welcome. Are the two of you looking to buy a kite? Would you like me to go over the different Shin-yuan. designs? Ooh, a scissor kill swallow and a butterfly. เชนอยู่แซดเฮดมันจอดจานอะ
This มันได้หลาย jade ตัวนะ chamber design is our newest. It's Wow. been selling like crazy over the past 2 days. ว้าวรูปเจดแชมเบอร์ Does it also have a unique meaning? Of course. The jade chamber symbolizes wealth and abundance. The kite bearing its design is said to bring riches in the future to those who fly it. Oh, now that's Paimon's ไปมอนเรารวยมากพอแล้วไปมอนเรามี35 ล้านเรารวยกว่าคนในเมืองนี้แล้ว I apologize for the interruption, but are all your wares in order, Miss Genuine? หลงจู Yes, they're just over there. The paper, bamboo, and dyes. All the necessary kite making Oh. materials. Wonderful. I'll pack them up and get a guard to deliver the goods to Yilong Wharf for you. ยิงลองท่าเรือจิงลงยิงลองอะมันอะไรจิงลงอะ Yilong Wharf? จิงลอง Oh, wonder what that place is like during Lantern Rite. Paimon would love to go take a look. เฮ้ยเชื่อไม่เหรอรู้ว่าจะไม่ทำอ่ะ Well, if the two of you are interested in going to Yilong Wharf, then could I trouble Yilong. you to find Gaming and deliver these goods together? ยีลองมันเป็นภาษาอังกฤษปะท่าเรือจิง Is ลง Gaming the guard you just mentioned? Yes. The communications office handles shipments and transports around Liyue. He works for the Secure Transport Agency, one of our sub-organizations. The problem is, many of my colleagues have taken leave during Lantern Rite to spend time with their families. So, our available workforce has seen a dramatic decrease recently. มาจากเจ้าหน้าที่สำนักงานการสื่อสารวะ If you were willing to help out, then I could get a head start on my next appointment. You do seem really pressed for time. Of course. จ่ายตังค์มา Hard work deserves ample rewards. Now, at this time of day, Gaming should be somewhere in the vicinity. But just follow the main road until you see the head of a Wushu dance costume. Should be on. Be sure to come back if you'd like to buy a kite. I'll even give you a discount. ได้เลยเฮ้ยอยากคุยก่อนอะ By the way, do you know my aunt? Everyone calls her Granny Shan. คุณยายชาน I've heard her mention Gaming before. Apparently he's a nice outgoing fellow and all-around good guy. โอเคเข้าใจ Wait, I thought we had an agreement. Loser buys dim sum tomorrow? Look at you. Scowl like that for much longer and your face might stay that way. Hey now, don't be upset. How about this? You extend the invitation and I'll pay. No way, Gaming. You're always the one picking up the tab. คือตอนนี้กามิงแม่งเหมือนผมเลยเว้ยคือผมก็ใส่ที่คาดผมคล้ายๆอย่างนี้อยู่ แล้วผมก็สามารถมัดผมได้เหมือนแล้วผมก็ย้อมผมสีน้ำตาลด้วย มันก็เลยเป็นตัวละครที่ผมชอบมาก I'm not trying to be a sore loser. I just didn't expect you to come from behind to win like that. That was nothing. All in a day's work, friend. Perfect. Gaming is here. Sorry to interrupt, Gaming. We just spoke to a guy from the communications office who needs you to deliver some goods to Yilong Wharf. Oh, Ding Long. must have been Longjo. Looks like I've got work. Long. Gotta go. หลงจูเห็นไหมมันอ่านว่าหลงจูแสดงว่าท่าเรือมันอ่านว่าจิงลงแต่ภาษาอังกฤษมันอ่านว่าจิงลอง Sure, go do your thing. เฮ้ยต้องอ่านว่าจิงลงดิ Let's have a rematch when you get back. I won't let you Bueno, win allí so lo- easily next time. คือแบบว่าอ่านผิดไงคือแบบอ่านผิดบ่อยอะก็เลยยีลองอ่านยีลองก็ได้ภาษาอังกฤษอ่านยีลอง Alrighty, you can hand the goods over to me. Must have been heavy hauling them all this way. Let me take them off your hands. It wasn't that bad. It's just some kite-making materials. Plus, we didn't have to walk very far. Kite making materials.
I see, I see. อุ้ยเฉียวเดี๋ยวมีไฟที่คอด้วยวะ I'm glad it wasn't too much trouble, Paimon. Still, I owe you one. Ah, and you must be the traveler. It's nice to meet you. Thanks for your คง help. จะเป็นคุณสินะ เธอคงจะเป็นคุณสินะกูอยากชอบเลยตั้งชื่อนี้นี่เป็นสุดยอดจริง Huh? You know us? There probably aren't many in Liyue who don't. I've heard quite a bit about you two. You're quite well known. Oh, and please excuse Longzhou if he forgot to thank you. Take my thanks in his place. He's a good guy. He's just been super busy lately, running around from place to place. ลองโจ Don't be เหร too อ hard on him, yeah? มันเอาลองเหรอไม่เป็นไร So, you here for Lantern, right? Yep. It's always so lively this time of year. We were actually hoping we could tag along to Ilang Wharf and have a look around. Perfect. We'll go together then. อุ้ยมีจัดเทศกาล2 ที่เลยเหรอ I'm good with directions, so just follow me. Trust me, I know my way around. We can exchange stories. Oh, and there are a couple of good places to eat along our route. We can stop and grab a bite when it's time. The ingredients are fresh, the portions are generous, and the prices won't break the bank. Order anything? Hey, did you really have to call Paimon out like that in front of our new friend? Don't worry, I understand. I joke around like that with my friends too. It just shows. Do you need to pack anything up before we hit the road? I can wait. Nope, our things are always packed and ready. We're pretty much travel experts at this point. Oh, that's right. Then let's get going. If we run into any trouble, you can count on me to protect you. โอ้โหชี้อ่ะจัดที่ยี่ลองเหรออสูราเริงร่าจากาซาโปไว้อะเราสะท้อนย้อนเรื่องราวมาดีสัมผัสความงามของเงากระดาษบนถนนคึกคักท่าเรือลิเย่มีจิตรกรที่ผลิตละครกระดาษคนหนึ่งดึงดูดความสนใจของคุณไบมอนในบรรดาอุปกรณ์ที่เขาเตรียมมีรูปที่คุ้นเคยอยู่2 อัน Whether it takes me uphill, downhill, or out to the sticks, I get the goods from A to B. I'll even take them across the sea if needed. So don't worry, you're in safe hands. They don't call me the gold standard guard for nothing. อ๋ออันนี้แล้วเหรอ กลมกิ้งฝูฟ่องนุ่มนิ่มเด้งดึงกระโดดโลดเต้นเอ๊ะมีลูกค้ามาแล้วฉันชื่อเวนซุนเหรอเวนซุนเวนฉวนนั่นแหละไอเชี่ยมีซีในนี้แล้วกูจำชื่อไม่ได้ที่กูว่าอะไรเย่กุยวันนิ่งฉันจะไปทานข้าวที่ภัตตาคารอย่างน้อยก็อาทิตย์ละ7 มื้อกินทุกวัน ไม่ได้กินแล้วร้อนฮะแค่กินสมุนไพรดับร้อนไม่กี่ตัวก็ลุงได้กลับมากินมื้อใหญ่ต่อเอาเผาโรงพยาบาลก็ได้อาทิตย์ละ7 มื้อมึงกินทุกวันไอ้สัตว์จะได้เจอคุณโกบ้าและคุณเสียงหลิงแต่ทุกอาทิตย์เลยบางก็ได้เจอน้องเหยาๆด้วยเวลาที่น้องเหยาๆพายเย่กุ้ย
สิมสกัดหนังตุ๊กตากระดาษยิงกล้องยิงกงยิงกล้องเลยยิงกงช่วงที่เดินทางมาที่ฟอนเทนฉันได้เรียนรู้เทคนิคการวาดภาพใหม่ๆหลายแบบเทคนิคการถ่ายหนังด้วยได้รับแรงบันดาลใจไม่น้อยเพราะงั้นฉันเลยลองคิดค้นเกมโต้ตอบที่มีความแปลกใหม่จากพื้นฐานเดิมซึ่งนั่นคือละครกระดาษที่อยู่ตรงหน้าละครกระดาษและหนังตุ๊กตากระดาษมีสไตล์ที่แตกต่างกันโดยจะเน้นการบอกเล่าเรื่องราวความที่กระชับและรวดเร็วดังนั้นละครกระดาษรอบแรกของปีเนี่ยเป็นเรื่องราวแสนหนุกระหว่างโกบ้าและเยกุยมันหนาวเยกุยใช่ไหมทำอาหารด้วยกันรับชมละครกระดาษเป็นเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นอีเวนต์เป็นเควสเป็นมินิเกมทุกครั้งที่เข็นรถเมื่อกี้ลืมอ่านเลยทุกครั้งที่เข็นรถหรือกล่องที่อยู่ในจุดเริ่มต้นทั้งหมดจะถูกบันทึกไว้ฟังก์ชันย้อนรอยกับเพื่อนกับบันทึกครั้งล่าสุดมันกลับได้3 รอบขอลองเล่นหน่อยของรางวัล10กดปุ่มหรือใช้ปุ่มเคลื่อนไหวบนแป้นพิมพ์เพื่อใช้จำนวนครั้งในการเคลื่อนที่เพื่อนำโกบ้าหรือเยกุยให้เคลื่อนที่กดปุ่มค้างเพื่อเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่องเมื่อตัวละครได้ด่าไปถึงตำแหน่งของวัตถุดิบที่กำหนดถือว่าท้าทายสำเร็จอธิบายเมื่อกี้หลังจากโกบ้าหรือเยกุยออกจากรถเข็นจุดเริ่มต้นแล้วพื้นที่ที่เดินผ่านจะถูกทำเครื่องหมายซึ่งพื้นที่ที่ทำจะไม่สามารถเข้าได้โดยการเดินกลับตามเส้นทางเรียกคืนย้อนกลับได้เท่านั้นเดินทับไม่ได้เมื่อสัมผัสกุญแจปลดล็อกเมื่อสัมผัสกุญแจจะสามารถปลดล็อกสิ่งของที่เกี่ยวข้องได้หากกุญแจอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สามารถเข้าถึงได้สามารถลองดันกล่องหรือใช้วิธีอื่นเพื่อสัมผัสได้ได้ด้วยเหรอวะเดินกลับทางเดิมได้เดินมารวมกันไม่ได้ด่านต่อไปเดินได้6 ที1 2 3 4 5 6มีอีกหรือเปล่าหมดแค่นี้นี่หมดแล้วน่าจะเล่นอีกสักอีเวนต์ก็น่าจะครบนี่คือ800เลยวะ600ได้ชุดไผ่พิรุณ
ชุดแม่งโคตรฟอนเทนเลยนี่ได้รางวัลเสริมเนี่ยโอ้ตัวปีนี้งงว่ะทำไมเป็นตัวนั้นวะฉันจะเลือกกาอีกอยู่แล้วเพราะตัวอื่นผมไม่ได้อยากได้เนาะนี่คืออะไรอ๋อนี่คือเควสต่อของวันนี้แต่ว่าเราจะไปอสุราหรือร่าใกล้ๆเนี่ยเราทำเรื่องต่อให้หมดโอ้เมาสะบัดพวกเราเคยเจอเธอนี่ตอนเธอเล่นอยู่กับกามเล่นเหรอวะ ยอดฝีมือเชี่ยวชาญแต่ทุกวันนี้ฉันเดินไปจ่ายกับข้าวที่เชียวๆเลยใช่แล้วจะมันยอดฝีมือไงล่ะคุณทั้งขาวทั้งเบาและยังนุ่มฟูเหมือนเสียนนกพิราบเชียนนี่ก็อวยจังเลยวูซูเท้าไฟนอกจากจะฝึกความสามัคคีแล้วนี่มันรถบัมโอเคร่างกายอยากปะทะโอ้เป็นเกมที่เล่นหลายคนปะเก็บแต้มน่าจะนี่เล่นออนไลน์จริงด้วยเสี่ยวยิ่งเป็นเสี่ยวยิ่งไงแต่เสี่ยวฉิงเตียไม่ใช่เสี่ยวเตียฉิงกูไม่รู้กูไปเขาอธิบายเกมเพย์อสุราเริงร่าพุ่งกระแทกพวกเราหลังไหนพวกค่อยกันจะต้องรวบรวมเค้กชาขวัญถุงให้ได้มากที่สุดความจืดเสียค่าความจืดอยู่ว่าที่ปลอดภัยปรากฏขึ้นเป็นระยะเมื่อเข้าไปในบริษัทสามารถลดเรื่องผลกระทบจากอาการเผ็ดร้อนได้เค้กชาอุดมสมบูรณ์แล้วความจืดจำนวนหม้อเผ็ดร้อนในระหว่างที่ท้าทายจะเกิดการประทุของหม้อเผ็ดร้อนเป็นระยะก่อนที่หม้อเผ็ดร้อนจะมาถึงผู้เข้าร่วมจะได้รับการเตือนหากไม่สามารถเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัยได้ทำเวลาการเลี้ยงเลือกการพุ่งโจมตีของหม้อเผ็ดร้อนจะสูญเสียความจืดจำนวนมากกติกาคะแนนสุ่มเล่น
แล้วก็จะเล่นแม่งให้หมดเลยเที่ยไปที่จริงผมก็ชอบเก็บของแย่งเข้าสู่โลกวัวเนี่ย5 คนเป็นไงเจอตั้งชื่อคุณเข้าไปแบบแซดบอยวะอุ้ยเอาตัวละครขายาวมาหมดเลยอะไรโอ้ยStop it now! ไม่โดนอะไรอ่ะ Give! เจ็บออกไปจะไม่ให้หรอกนะฉันเก็บเราจะไม่ยุ่งกับใครเราจะไปไม่โดนโอ้โหกระแทกยับอ่ะจริงคุณไม่อ่านอีเวนต์แล้วคุณเข้ามาเล่นเลยครับที่มันทำได้มากกว่านี้นะน่าจะแต่ว่าไม่อยากทำหรอกไม่เด่นอันนี้คือพยายามอยู่บนแพลตฟอร์มไม่ได้นานที่สุดสูญเสียความกล้าหาญยิ่งชอบเลยไม่ได้นานที่สุดคอยหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในสนามอ๋อ Boom, booms, and eyes! แล้วอูซื้อผู้ตัวอย่างของผู้เล่นอื่นอูซื้อผู้ตัวอย่างของผู้เล่นอื่นด้วยเหรอโคตรแย่อะทำไมกูไม่พุ่งใส่ขนาดนั้นเฮ้ยโอ้โหชนกูจำไว้เฮ้ยชิวๆบอกวะชิว
ไปน้องออกไป Hey, what gives? ออกไปออกไป Stop it now! ออกไปโอ้อยู่ก่อนได้เปรียบอยู่ก่อนได้เปรียบ Stop it now! ไม่รู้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 ออกไปออกไปโอ้ยมึงมาจากไหนวะ2.8 Hey, what gives? Stop it now! Hey, โอ้โห what ลอย gives? กูนี่เหมือนโดนแบบว่าโดนกระทำอะ โดนโคตรบ่อยมันขึ้นไป300ได้ยังไงวะน่าไปเก็บแต้มแน่เลยแต่นั้นพาขึ้นไปมั้งไอ้แค่ความจืดนี่แม่งคืออุ้ยเราจะเล่นทุกอันไม่สนเราไม่สนโหมีวูสูด้วยอะกูไม่รู้กูซัดก่อนเลย Hey, what gives? เฮ้ยมันจะมาเป็นคนดีในกิจกรรมนี้ไม่ได้นะฉันไม่ยอมนะฉันไม่ยอมมาเป็นคนดีในกิจกรรมนี้อย่างนั้นไม่
มาทำไมโอ้แต่ไม่น่าลีไม่หยุดนี่มันสุดยอดสุดยอดจริงๆคนกูเฉยชิวๆบอกว่า4 วิชิวๆเลย1ไม่โอ้แล้วมาเป็นคนดีในกิจกรรมนี้อย่างนั้นเนอะฉันจะไม่ชนใครฉันจะวิ่งเก็บไม่มีทางโดนทำไมไม่มีเก็บที่อีก1 วันเราไปเควสนี้อยู่ในผู้เล่นหลายคนตกใจหมดเลยโอเคอันนี้ขอเก็บเควสแป๊บหนึ่งนะโอ้เมาก็ตกวิ่งโคตรไวแล้ววิ่งไวแล้วมันเหมาะกับการ Thank you for complete. แดดจำมากเลย Add Astra. ไม่ได้ขยันทำไปเองมันไปเอง Ooh, the docks are just a bit further. One step at a time. Hang in there. Oh my god. Wait, get behind me. ตัวละคร I'll กูกลาง handle ขวาง this. ตัวละครกูกลางขวาง You. You're open. Tiny mythical beast. Picked the wrong test subject. Seems like we really can't go anywhere without running into treasure hoarders, can we? Yeah, it's not uncommon for deliveries to get intercepted. That's why this job needs guards like us. Paimon was impressed by your moves back there. You seem like a real pro at your job. Oh, that's not a skill I learned on the job. It's just a hobby. Have you ever heard of wushu dancing? Really? Wushu dancing is famous in Chunyu Vale. Performers might be invited to promote the opening of a business or to spread good fortune during a holiday season. But I must admit,
it has nothing on the popularity of the Liyue opera. I'm also well aware that people in Liyue Harbor aren't exactly jumping at the chance to watch wushu dancing. So it's not something I do full time. Huh? You have 2 jobs? How do you have the energy to do all that? It's not that tiring. You just have to take a rest. Paimon gets it, so you must sleep a lot then. Not really. Just yesterday, I stayed up all night playing cards. Oh. Let's go. The docks are just up ahead. โอ้ฝนตกซะด้วยโอ้แป๊บนึงนะผมทำงานไปด้วยดี Whether it takes me uphill, downhill, or out to the sticks, I get the goods from A to B. I'll even take them across the sea if needed. ขออนุญาตแป๊บนึงนะ So don't worry, you're in safe hands. They don't call me the gold standard guard for nothing.ๆไม่ได้เขียนนานเขียนแบบแปลกมันก็เลยไม่ค่อยนี่เท่าไหร่AC A pot of tea with a couple of nibbles, some seasonal greens, and a piping hot bowl of fresh kanji. That's a dope breakfast right there. The perfect way to start your day. ก็นั่งเรือไปอย่างนั้นก็มาเดินทำกับจากนั้นเขาชวนคุยชวนทุกคนขึ้นมาบนแพอ๋อ Finally, we can rest. Ooh, Paimon's shoulders are so stiff. And her stomach so empty. Sorry. Did I push the pace a bit too much? I mean, you were the ones who said you were travel experts. Liu is just too hilly. Floating up and down so much. Where's Paimon out? เมื่อยตัว Paimon was finally satisfied and now her poor stomach's empty again. Aw, would you like some winter melon cake? I have some on me that I bought from a store. Yes, Paimon will take all you got. You might want to pace yourself there, or you'll be too full to eat a proper meal later. Paimon never gets too full. Just like you apparently never get tired. I see. Then here you go, Paimon. And for you, traveler. Enjoy. And here's some for you too, Uncle Bosu. Don't think I forgot about you, my friend. I'll just set it to the side here for you. That hit the spot. Paimon thought she was going to starve to death for a minute there. That close of a call, huh? I've been eating winter melon cake ever since I was a kid. You can buy them from all sorts of places, whether it's a small vendor on the side of the road or a big restaurant in the city. But each place produces cakes with a slightly... If you like these ones, I can give you the address of the shop I bought them from.
I'll just have to check when we get back. oh, all my jabbering must be making it difficult for you to enjoy the scenery in peace, huh? Don't be afraid to tell me to zip it for a little while, okay? Really. It's okay. Paimon is kind of enjoying listening to your chitter-chatter. Aww, In well, Fed PV Paimon is a now I'm happy gonna- Paimon, huh? Hey, Paimon can be in a good mood anytime she wants. Need some fresh bamboo for this. อ๋อไม่ใช่ผม Woohoo! We're here! Don't forget your things, and watch your step as you get off the raft, or you're in for a swim. Thanks for the ride, Uncle Bosu. You take care of yourself now. I'll see you some other time. Okay, follow me. This way is fastest. We'll have to take the elevator up to the secure transport agency. สำนักงานผู้คุ้มกันข้างบนเราต้องขึ้นลิฟต์ไปกามิงฉันมาก่อนแล้วนะลิฟต์โอเคเราขึ้นลิฟต์ไปที่นี่ผมคุยหมดแล้วนะคุยตั้งแต่ในเควสดูละยืนรอโหเป็นไงแบบนะครับขอเช็คโอ้โยกแบบหนึ่งอะไรอ่ะสักครู่นะ
โอเควันนี้ผมเช็คของนิดหน่อยอุ้ยจับใช่จับอะไรมันไม่มีปลา Hey! Hey, slow down. I'm begging you. เอากามิงหน่อยแทน What is it? No one's gonna try any funny business. Oh, well... how should I put it? Come on, spit it out. Do you see that group of people over there? Those are my relatives. Wow, you sure have a big family. Once they start buying things, they won't stop perusing till it gets dark. This is bad. They're your family, not your arch enemies. What's there to... No, it's not that. I'm just not that good at dealing with my family. It would be best if we could steer clear of them. I'll explain more when we have the chance, but right now, we've got a job to do. อย่าบอกนะ The left side looks pretty packed. Let's go straight. พยายามหลบญาติ Slow and steady wins the race. โอ้ใส่ชุดเด่นขนาดนี้ญาติจะไม่เห็นได้ยังไงวะ Let's wait here for a second. Maybe my aunt will leave. ป้าของกามิง She's gone. Let's go. Turn left. Run! To the right and... Wow, you guys are good. I'm impressed. That was nothing. It was a piece of cake. Oh, winter melon cake to be exact. You really liked it, huh? Ooh, you know what? I'll buy you a whole bunch and pile them so high you can swim in them. As long as you don't wind up drowning, Paimon. Hey, Uncle Drigway. These are my friends, the Traveler and Paimon. They came to deliver some เอ้ goods. กเวยชื่อคุณกับไปมอน So, I guess I'll go ahead and take these over to Uncle Yongzan then? Yes, thanks for your hard work. I should thank you both for your trouble as well. Please take a seat and rest for a bit. No need. We'll be off soon anyway. Hey, we're already here, aren't we? No harm in taking a load off for a bit. Plus, I know the Secure Transport Agency has some great Songhua tea stashed around here somewhere. I promise you, one sip and you'll be hooked. การส่งลง Anyway, you just sit down and relax, Uncle Jirgway. Who would I be if I just sat here and let you go through all this trouble? Leave this to me. I have to be up and about to drop these goods off anyway. What's a little extra time on my feet? Oh, you aren't too picky, right, Traveler? I know Paimon prefers things on the sweeter side, so I won't steep the tea too long. And I'll add some dim sum pastries on the side. Aw, you noticed? คนใส่ใจ How ไง long have you two known Gaming? เมื่อกี้ Oh, not long at all. We just kind of tagged along on his trip to Ylang Wharf. He's just a super welcoming guy. We became friends, you know, just like that. That's just how he is. He's the attentive sort, really knows how to look after his own. A while ago, one of our guards had to take off work, said his joints were hurting due to the rain. Gaming personally went all the way to Boo Boo Pharmacy to get some medicine for him from Dr. Baiju, then traveled. That young man has such a good head on his shoulders. How can anyone not love him? I mean, there is his dad, but
Uncle Yongzan says he doesn't have the personnel to spare for this delivery right now. So what do you think, Uncle Jirgui? Should I go ahead and deliver it instead? It feels like we've troubled you enough already. It's kite-making materials, though. Could be for a kid. I'm sure the sender wants it delivered before Lantern Rite. Oh, by the way, here, have some tea. All right then. Deliver it if you want to. Ooh, are you free in 2 days? How about we grab some dim sum from Shinya Kiosk? My treat, and don't even think about trying to pay. Whoa, that's way too generous of you. Don't mention it. Just think of this as a thank you for all your help. Besides, the thing between me and my family, it's a long story. Sounds good. Paimon never says no to free food. All right, then I'm off. See you in 2 days. Oh, and Is he underestimating Paimon? She's just gonna have to show him how much she can really eat. Anyway, is Gaming's family situation really that complicated? He has such a happy-go-lucky personality. Plus, he's an enthusiastic and diligent worker. It's hard. How should I put it? Since he already plans to tell you himself, you don't need an old man like me to add my 2 cents. You seem to be around the same age, so you might have a lot in common. Perhaps you could help him talk things through. Consider it a favor to me. If you have the time, maybe you can make a little flag for us to wave about. It can say, "We provide aid in spades." Well, I can certainly arrange that. Is there anything else you wanted to say? Wait, seriously? Seems like Gaming really has rubbed off. Would you like some more tea? I think there's some left. No thanks. We came all this way and still haven't gotten a chance to look around the wharf. We should see the kinds of kites they got. Maybe they'll have ones you can't find in Liyue Harbor. All right then. Please do let me know if you'd like more tea. You're welcome to stay as long as you like. โอ้ยมันเป็นไอ้นี่อีกแล้ว What are you doing here? โอ้ย The way you speak, one might have presumed you were displeased to be in one's presence. เซียนยุนต่อไปนี้ดีกว่า นี่มันต้องเล่นเควสก่อน เพราะว่าถ้าสวัสดีเซียนจูนั่นคือแสดงว่าที่จริงผมต้องเล่นเควสป้าก่อนแต่ผมไม่ได้เล่นไง Take note, Paimon. You could learn a thing or two about how to respect your elders. Ugh, starting on the elder stuff already, ก็ถือว่า huh? เรารู้จักอ่ะ Shouldn't you be back in your cave tinkering away at some kite-related thingamabob or something? What brings you out here? จริงเควสมันไม่ควรจะทำอย่างนั้น And what's with that huge box next to you? Ah! Paimon gets it. You're here to do some shopping, aren't you? And what of it? The Qixing's decision to integrate Fontanian technology into said kite-flying competition is of no consequence to oneself. Did you expect one to willfully compete against the whimsical trends of worldly sentiment, or perhaps even fall to petty sulking over such? It's not that we think those things exactly. That's just what Mountain Shaper and Mooncarver told us, or just something and Anyway, they went to Liyue Harbor to look for you. They even asked us to pass along their regards if we ran into you. Oh, huh. Tianyun? It appears time has quite flown since one's arrival in Liyue Harbor. One shall have to bring them back some divine herbs to atone for this slight. Nay, given that one has ventured all this way to Yilong Wharf, tea would be more advisable. A great thought has illuminated one's mind once again. One is reminded that certain purchases have yet to be made. Perhaps you two could wait here whilst one performs this task. It'll be but a moment.
เอลิเมนต์สีฟ้าในตัวนี้เยอะจัง You really just gonna ditch us here to watch your stuff? Oh, that woman really just does whatever she wants. Hey, not you too, traveler. Just come back soon, okay? Paimon. Welcome. Please have a look around. We only sell teas of the finest quality, sourced directly from Chaoying Village. Might I recommend the Sunglo variety? It's one of our specialties. Now, that sounds promising. One will bring some back for those old fossils, and all will be well. 2 boxes will do. Wonderful. By the way, we're actually running a special lantern rite promotion. Buy 3 boxes, get 10% off. 4 boxes will net you 20% off. แม่การตลาด 20% off 4 boxes. This merchant strikes a fair bargain. One might as well give some to Morax and Ping too. Then 4 shall suffice. I see. Are you intending to give these as gifts? ไอ้ If เชี่ย so, perhaps I can interest you in these exquisite gift sets. Buy 10, get half off. ไอ้เชี่ยเอาละ Look at the magnificent design. And the red ribbon gives quite the festive flair, don't you think? Such a gift would be sure to... 10 boxes. Seems rather excessive. But if... 10, a nice round number, don't you think? Of course you do. I'll even shave a little extra off the price for you. เชี่ยมันหลอกขาย มันไม่ได้หลอกขายหรอกมันเป็นการพูดนะแต่แบบโอ้โหมันอ้างเลขมงคลทีเนี่ยโอ้โห That is agreeable. One will... Of course, right away. I see you have quite the eye for fine items, ไอ้เชี่ย mademoiselle. Perhaps some of my wares might also be of interest to you. โอเคอย่างลูกค้า I'm a toy merchant from Fontaine. ไม่ใช่ You'll get nothing but the finest and most intricate clockwork toys. Mora. Perhaps you could enlighten me then. When should said amusement be derived? Well, that is, of course, best understood by playing with them yourself. If you could wait just a moment, I can bring one out and give you a demonstration. หลอน There is no need for that. Mademoiselle. Give me your newest and finest model, and be sure to package it securely. Ah, of course. Here you go. The instruction manual is... I can do without, thank you. Oh, many watchful eyes surround this place. If one, there is no harm in bringing it back to study in secret. ไม่ยอมรับ อุ้ยทำไมมุมมันอยู่ข้างบนอ่ะ Oh, Xianyun, did your shopping go smoothly? Naturally. One may not delight in social interactions, but that does not mean one lacks said faculties. And you two? Are you not here to purchase things? We just haven't had time yet. It doesn't look like there are any kite stalls around Elong Wharf, but it does look like there are lots of goods from Fontaine. You are also planning to participate in the kite flying competition then? One means to say, you along with all the other youths. One has been entreated to share one's kite-making expertise, and indeed, there was little one could do about such persistent supplication. One had no choice but to acquiesce to these requests, and thus, one will be organizing a kite-making workshop to provide personal instruction in this art form. Oh, who will be participating then? Shuyu, Shenhe, Ganyu, and Yayo. ชูอยู่อ่ะ Wow, that's quite a few people. Also, this is all pretty well, Xianyun, but it's not like you have to make your own kite to participate in the competition. You can just buy one ready-made and call it a day. ไปมันเสียศักดิ์ศรี
You speak of those equipped with the mechanical lifting device, do you not? The mechanism that one has developed was the fruit of millennia of meticulous study. Let us not speak of the source of the mechanism's power, but rather its structure. It is composed of materials as light as bamboo and as strong as iron. This composition grants it the lightness of weight to ascend into the sky and the durability to follow the wind for many a mile. Never mind. It is unlikely the two of you will understand, even should one expend the effort to explain. One is better off saving one's breath. It sure seems like you want to talk about it, though. So, will you be attending the workshop or not? Huh? Wait, you've been trying to invite us this entire— All right then. No need to prepare the materials in any case. Arrive at Mount Outsong in 2 days. I shall be expecting you around midday. Are you leaving? Don't you want a guide to help you with that big box of yours? โอ้โหบินไปก็จบอ่ะ Surely you jest. One goes as one pleases. For what reason would one need to rely on another? It can float? What kind of invention is that? One calls it the floating toting device. Huh. She seems pretty proud of that one. Look at her walk down the street. She seems so confident. But everyone around her is looking at her all. But anyway, that box of hers seems to be full of those mechanical lifty thingamabobs. Not that Paimon was peeking or anything. She just, got a bit unsteady for a second and accidentally brushed the embroidery on top. And wouldn't you know it, all the stuff inside almost came bursting out. Paimon even went out of her way to keep it all together. All Paimon say is that Xianyun sure does try hard to save face. What did she call it again? A crude piece of mortal machinery? Paimon bet she just can't wait to totally. We should probably act like we didn't see anything, though. You know, in consideration of her feelings and all. After all, that is the propriety with which one should comport oneself. เพื่อนๆเศร้า When it ใจ comes to an elder, right? อ้าว ซื้อของกลับไปให้เพื่อนๆ ตี3แล้วก็หมดละกาชาไงครับ โอ้โหกูได้3 โลป่ะผมมีอยู่45สายตามันมืดบอด เดี๋ยวเราค่อยมาคุยบทสนทนามันเปลี่ยนปะอยากไปดูคนนั้นอะคนที่อยู่ท่าเรืออ๋อเหมือนเดิม So perhaps I should try running some sort of promotion. มีเสียงพากย์เหรอ กงขายชา Don't miss out on our Lantern Rite promotion. Only the best tea sourced directly from Chaoyang Village. May I recommend the Songlo variety? Buy 3 boxes, get 10% off. Buy 4, get 20% off. Buy 10, and you get half off.
Don't miss out on our Lantern Rite promotion. Only the best tea sourced directly from Chaoyang Village. May I recommend the Songlo variety? Buy 3 boxes. โอเคโอเคเดี๋ยวยิงวินเลยอ่านถูกละก็นี่เป็นวันนี้ก็จบลงเท่านี้เนาะแล้วก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับต่อไป